Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, habibina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Či pơtlao lăn lơkao syukur un pun nơpă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kông pô hô bơgai gŭp lăn sihat čăp gô dan hô kah mơtăm kâo hơbăng kai Natal ong ong dan mai mai muslimin dan muslimat. Kông lô năm. Tơkai sa bơkai či hô lăn Allah kông mơta tuh. Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrŭn Nabi tơkai, bơngkơt Nabi tơkai Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai kơ kăt pơtô sŏp sŏp čơnih. Tăng mơ̆ng ka, tăng mơ̆ng gơ̆ng gao čiwit ruh nao tơlăm dunia, dan mơ̆ng gơ̆ng gao tơkai akan hitam, mơ̆ng gơ̆ng akhirat kơ Rasulullah khan tŏng pih dan pơtô tơkai pơtlao tŏng pih. Tơkai bai mă iâu wơ tơlăm sơngkŭm tơkai mơgal gai ni. Kơ manusia khăn hô lô mơ̆ng phiăp sŭk kơđôm rơmơnia. Khăn hô lô sŭk phiăp mơ̆ng kŭl. Tăng mơ̆ng lŏm pŭ lŏm plai kơđeh. Tăng mơ̆ng čiwit kru sa kơđeh. Tơtơpi mơnơ̆ng mơ̆ng kru sa kơ hô sŭk phiăp mơ̆ng kŭl. Tơtơpi tui mă wơ mơnơ̆ng mơ̆ng kru sa anăn hô sŭk phiăp mơ̆ng kŭl ôh, tuh ƀai kiam ta tuh lai kơđeh. Đa sa sơbăp hô ngă tui hơkĕ kông đaŏ Rasulullah atâo hô ngă tui hơkĕ kông Islam đŏm râo ka khăn anăn ôh. Plŏh pơthâo wai lai, čiwit kru sa kông hô sŭk phiăp mơ̆ng kŭl anăn, ƀa săn na tơkai ngă tui hơkĕ kông Rasulullah khan. Pơtô mai, Islam khan mai, mesti tơkai tŏ ñu hŏng sŭk phiăp mơ̆ng kŭl, dan tơlăm sơngkŭm pŭ plai tơkai kơ tŏ hô sơbai suka aman santosa gai. Hatian-hatian muslimin dan muslimat kông lô gơnăm, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hô bersabda lai, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Wal amiru ra'in, war rajulu ra'in ala ahli baitihi, wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha wa waladihi, fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Tŏng pih phŏng hơ anăn kơ mơta tŭ nơti krup krong, tơtul čŏng djao, dan tŏng pih phŏng hơ anăn gang akan hi sua wơ ƀăng kai mơ̆ng tŭ nơti tơtul čŏng djao rơbŏ hơ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai. Wal amiru ra'in, mĕ đơ̆ng nom lŏm pŭ lŏm plai, ha sa plai nơpă ha sa plai, ha sa nơkơ nơpă ha sa nơkơ kông či mĕ đơ̆ng nom gang anăn kông Allah pơgai tŭ nơti ñu či gang kông krup krong lơpĭ anăn. Kơ phŏng ñu gang akan hi sua wơ gai yang tai, gang sua wơ tŏng pih. War rajulu ra'in. Dan bơkŭl lơkai anăn gang pơgai tŭ nơti ñu krup krong tơtul čŏng djao ti ngŏ ahli krŏm kru sa ñu. Krŏm kru sa ñu anăn yơh tiŭ ñu, nư ñu, tơčô ñu, dan keh keh nơkai. Kơ gang akan hi sua ñu, tiă tŏng mơ̆ng gơ̆ng kru sa ñu, ti hơgai kiamat dih. Dan kơmai kơmai anăn kơ yao kâo gai. Gang pơgai tŭ nơti ñu tơtul čŏng djao ti ngŏ. Tŏ ti tơlăm sang, rơbŏ sang ñu. Tơlăm sang ñu, dan nư čô ñu. Plŏh Nabi pơthăm mơčŭng lĕ, "Fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Maka sơmgăp phŏng hơ anăn mơta tŭ nơti tơtul čŏng djao ti nao ti nao. Dan tŏng pih phŏng hơ anăn gang akan hi sua wơ mơ̆ng tŭ nơti kông gang pơgai hơ tơtul čŏng djao anăn. Yua anăn mơ̆ čŏm năč hadis ni, lăn akan hi pô wơh mơ̆ng gơ̆ng lĕ, "War rajulu ra'in ala ahli baitihi." Bơkŭl lơkai anăn kơ tŭ nơti ñu tơtul čŏng djao ti tơlăm, ti ngŏ kru sa ñu. Tơtul čŏng djao yua pơ. Ti sa kơ iĕ klang tiŭ nư ñu. Tiŭ ñu, dan iĕ klang nư ñu. Iĕ klang nư ñu mơ̆ng sĭt mai, pơtô nư ñu mơ̆ng sĭt mai, hĭng kơ ƀiă nư ñu lơkah kơđeh. Plŏh nao sŭk phiăp mơ̆ng kŭl kru sa čŏm ƀong gang pơphŏt. Mơna čŏm ƀong gang, hlâo gang pih anăn kơ gĭp čŏm nikah pơgai kơ ñu. Gĭp čŏm lơkah, guah nư mtao. Atâo gĭp čŏm pơtŏ sang pơgai nư kơmai tơkai. Dan gĭp čŏm pơtŏ nư kơmai pơgai nư lơkai tơkai. Mơna ñu tŏng pih anăn kơ tơkai djao gang kông gĭp čŏm. Hơbĭn lai tơkai guah tui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khan, Tăng mơ̆ng čăp đam lơkhah năn. Hơbĭn lĕ tui guah tui Rasulullah khan, mesti gru sa năn hâo sơpĕ mơngkôl. Hâo mta msao kâo ôh. Hâo mta kơđah kâo ôh, dan kĕ kĕ nao kai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pơđar guah kơmai, sơmgăp mơ̆ mơ̆ ngă nư̆ mtao tơgai. Kŏng či nư̆ mtao kơmai năn. Rasulullah kai pơyua lĕ tŏ kơmai năn khân yơh pơgah tŏ pă jơnih. Mơna kơmai năn guah pă jơnih. Ti sa, limaliha. Sơwanh tuah tơgăp ao ñu, mơna ñu iâu iâu kơmai năn, kŏng mơ̆ mơ̆ čơ̆ng tiŭ tơgai năn, ñu hâo tơgăp ao gah ôh, iâu mơ̆ tơgăp ao ñu, tơgăp ao ñu, kơñam ta ñu. Walijamaliha. Guah siam bơnai ñu hai. Ploh nao, Nabi khan kơ lĕ guah put jeh ñu. Put jeh năn kơ tơgai iâu hai, put jeh ñu năn gang rơbiăp lai. Put jeh gang kŏng kơ agama kơ, atau put jeh gang kŏng hâo sơmiăng sơmtâo ôh. Čah čai ta gơ̆ng ngă ƀơ̆ng kơ dunia khuai khual mơ̆ng gơ̆ng akhirat ôh. Atau put jeh năn rơbiăp lai. Pơkă tơ guah iâu ñu čueh lai. Walidiniha. Dan čŏng kroi Nabi, čơmnăč ti pă Nabi lĕ, dan guah mơ̆ hai năn yơh agama kơmai năn. Pơkă tuah kơmai lai kŏng pai agama hai, thâo gơ̆ng gao agama hai, thâo kưn sơmiăng sơmtâo hai, thâo ơ hai, thâo ngă măl hai. Fasfar bidzatid din, Nabi lĕ pơgai čơmrŭnh khăng mơmphot pơgai hơguah wai, mơ̆ tơgao wai, hŏng gơ̆ng agama. Tuah kơmai kŏng hâo agama. Taribat yadaka, tơngan hơ năn akan hâo plăk lâo ôh. Mơna ñu hơbĭn lĕ guah kơmai kŏng hâo agama, tơngan hơ hâo plăk lâo ôh. Mơ̆ sơmniêng Arab, sơmnuôn Arab, phiasa Arab mơ̆ lơpi ni năn kơ khân mơnčel lĕ. Hơbĭn lĕ tơ tŏ tiŭ, pô tiŭ tơgai năn thâo gơ̆ng gao agama, thâo pĕ Quran, thâo pĕ kitab, thâo gơ̆ng gao sah tal halal haram năn. Kơ mơna ñu tơgai ni sơnăng tai, hâo na tai lô ôh. Tai yơh kơmai hâo jol mơ̆ng gơ̆ng agama ôh, khân tơgai ngă agama, tơgai khân đah tưn ñu mơ̆ng gơ̆ng agama kơ na gai. Yơh năn kơ tơgai jao guah čơmnăč năn. Čơmnăč kơmai kŏng jao guah lơkai. Năn mơna ñu lơkai kŏng jao guah mơ̆ mai. Hâo jao guah ôh năn. Ti sa, lơkai kŏng hâo agama ôh, dan hâo akhlak siam ôh kai. Lơkai kŏng jao tơgai guah mơ̆ mơ̆ ngă nư̆ mtao čuai, đĕ khan mơ̆ mơ̆ čơ̆ng nư̆ mtao tơgai čuai, mơ̆ mă tŏ nư̆ kơmai tơgai čuai. Lơkai kŏng hâo agama ôh, dan hâo akhlak siam ôh. Ti dua, lơkai kŏng hâo agama ôh, lơkai kŏng hâo agama, tơtapi hâo akhlak siam ôh. Ti sa nă, čơmnăč ti sa, guah pơgai mă tŏ nư̆ kơmai tơgai čuai, lơkai năn. Hơbĭn lĕ yua năn, tơgai akan hi tơm hŏng pŭ nă kơnao. Yua năn čơmnăč kŏng lăng khân, yua năn čăp đam čơmgơ̆ pih kơ lơkai kŏng tơgai jao mơ̆ mă čơ̆ng nư̆ mtao tơgai ôh. Mơ̆ mă tŏ nư̆ kơmai tơgai čuai. Tuh ƀai ñu kia sat kâo tŭ lai kơđai. Pơgai lơkai kŏng hâo agama ôh, hâo akhlak siam ôh, ti mơ̆ mă čơ̆ng nư̆ mtao kŏng tŏ nư̆ kơmai tơgai čuai. Ti dua, lơkai năn hâo agama kơđai, pĕ agama čŏp mơ̆ng kal ñu dunia lai mai kơđai. Pơnda akhlak ñu hâo siam ôh, ti mơ̆ mă čuai gai. Kơ yua mơnuih kŏng hâo agama, kơ mesti ñu akan hi ngă hơkĕ kĕ kŏng tui, tui hơkĕ kĕ kŏng đal ñu mgu mai. Akhlak ñu siam, kơ yua ñu mgu mơ̆ng akhlak Nabi mai. Yua năn jao, hơbĭn lĕ tơ thâo lĕ ata čơrơ̆k ñu hâo siam ôh, mơnuih kŏng yua ni, mơnuih yua năn, mơnuih ni. Pơnda ñu pĕ agama năn nai, ñu thâo gơ̆ng gao agama lô, pơnda akhlak ñu hâo ƀăt ôh, čang ƀañ mơ̆ mă ngă nư̆ mtao tơgai ôh. Kơ yua hâo ni lĕ hơkĕ kŏng ñu mgu năn, ata čơrơ̆k ñu năn hâo ngă tui hơkĕ kŏng ñu thâo mai năn ôh. Dan čơmnăč ti klâo, guah čuai gai lơkai kŏng hâo agama ôh, pơnda akhlak ñu siam. Akhlak siam kơđai, pơnda hâo agama ôh, kơ jao guah mai ôh gai. Yua năn na gai. Na. Guah mai mlai hâo, tuah mai mlai hâo. Găl gai ni đơi sa ta yua năn yơh. Čưng tŭm ta pơnha, msao kâo, msao kăn, kơđah kâo, kơđah kăn, tơ tong mơ̆ng gơ̆ng gru sa tiŭ pơsang ni. Yua năn nhai pơ bơ, jao čơmrŭnh gao. Pơčun nư̆ pĕ pĕ agama nao. Hơbĭn lĕ ñu pĕ agama, ñu thâo agama, sĭt sĭt ñu thâo ta čơmrŭnh gao ñu. Ôh, ting gao ñu nao. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, lĕ yơh lĕ lơkai năn mta agama dan akhlak siam. Nabi khan, lĕ yơh lĕ lơkai lai kŏng ñu hâo agama yơh, bơ ñu hâo akhlak siam kai. Phŏng hơ tŏ ñu wai. Nabi kai pơyua nă pă phŏng kơmai kơmai lĕ tŏ wai, lơkai hơbĭn lai ñu hâo agama yơh, bơ akhlak siam kai. Dan yơh lĕ lơkai anŭn hŭ agama ôh. Plŏ akhlak siam ôh kĕ anŭn. Đa sa kĕ Nabi laĭ, ƀing lĕ lơkai hŭ akhlak siam ôh, hŭ agama ôh. Ñu akan hĭ ngă brơi jing fitnah ti ngŏ ƀô̆ lŏk anai. Pô tơkai thâo yơh fitnah anŭn ngă brơi čơngai, ngă brơi bơnasa. Sŏp sŏp čơnai. Hŏ kăn ta gơ̆ng ngŏ ƀô̆ lŏk anŭn kăn gơ̆ng krai krai nao krai hŏ anai lĕ lăm gru sa kơ ñu hăn ngă fitnah gai. Abih lĕ ñu hŭ agama ôh, dan ñu hŭ akhlak siam ôh anŭn. Mơta sa ôh găng lơkai hơgăng su ong Hasan bin Ali bin Abi Talib, čô Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lĕ. Lăn anai mơta nư kơmai hơgăng. Blah lăn anai djŏ tuah lơkai lĕ đơ̆ng ƀai mơ̆ mơi pơtâo nư kơmai lăn. Ong Hasan bin Ali kơ jawab lĕ, "Zawwijha liman yattaqillah. Fa in ahabbaha akramaha wa in abghadaha lam yadhlimha." Saidina Hasan, mơna ong Hasan bin Ali anai kơt lĕ. Yua anŭn bơgai hơ pơtâo wai nư kơmai hơ anŭn nao pă lơkai lĕ kông ñu takwa huĭ nao pă Allah. Mơna lơkai kông hŭ agama. Yattaqillah mơ̆l bini gơ̆ ñu takwa huĭ nao pă Allah, gơ̆ ñu hŭ agama dan akhlak ñu siam. Fa in ahabbaha, yua lĕ lơkai anŭn ñu pô ñu gơnam nư kơmai hơ anŭn. Mesti ñu pă mulia, ñu kurup, ñu pŏk kơ tơjuh nư kơmai hơ. Dan hơbĭn lĕ ñu kơnong nư kơmai hơ anŭn, ñu hŭ ngă pap nư kơmai hơ ôh. Wăl kai tơkai hơbĭn lĕ hŭ agama ôh, akhlak siam ôh, hơbĭn lĕ ta kơnong tiu yơh tong pah yơh. Puĭ sai lĕ bơgai mơnơ̆ng găp puĭ pha put kơ dêh. Tapi Saidina Hasan lĕ guah wai kơmai kông, guah wai lơkai kông takwa nao pă Allah, anai lĕ lơkai kông hŭ agama dan akhlak siam. Yua lĕ ñu lơnam nư kơmai hơ, mesti ñu pă mulia nư kơmai hơ, ñu pŏk kơ tơjuh nư kơmai hơ. Hơbĭn lĕ ñu kơnong, mesti ñu hŭ ngă pap ôh nao pă nư kơmai hơ. Anŭn kơ ong Hasan kơt khan. Yua anŭn đa sa ta pĕ lui lia tơkai, lăn kăn mơjai tiă tong mơgơ̆ng lĕ. Hơkĭ mơnơ̆ng. Lơkâo kai pioh nao pă, lơkai kông tŭ nơ ti čưp sang. Čuai bơgai hŭ yua kơ lĕ anai. Čuai ngă pơka tong pih anai nao pă tiu tiu ñu. Ti sa. Čuai bơgai tiu grup krong pơnha, čuai bơgai tiu ñu grup krong ta lăm gru sa. Grup krong pơnha tong pih ta lăm gru sa, mơna ñu čuai bơgai tiu anŭn ƀơ̆ng či. Mơ̆ng gơ̆ng gao tŭn ja ngă ƀơ̆ng kơđeh. Mơ̆ng gơ̆ng gao akhirat kơđeh. Kơ yua tŭ nơ ti grup krong ta lăm gru sa anŭn, anŭn yơh či tŭ nơ ti rơbŏh lơkai. Gru sa lĕ kơđeh, hơbĭn lĕ tiu ñu grup krong, mesti gru sa anŭn fitnah ƀai yơh. Gru sa anŭn, ba pă bơnasa ƀai yơh tiă tong mơ̆ng gơ̆ng akhirat mơ̆n. Yua lĕ gru sa lĕ yơh pô kơmai ba kŏ, kơmai grup krong, mesti na sĭt. Yua lĕ kơmai anŭn hŭ agama ôh kĕ čŏp. Ti dua. Čuai puĭ tiu. Mơna ñu ham puĭ tiu. Hơbĭn lĕ tiu ngă čŏng. Mơ̆ng gơ̆ng syariat Islam kơđeh, mơ̆ng gơ̆ng kao ruh nơ ta lăm gru sa anai kơđeh. Ham puĭ tiu đĕč khat. Nabi hŭ bơgai tơkai puĭ tiu ôh. Khăn yơh bơgai ñu anŭn mơjai pơngi, pơngi păng. Dan đah tưn. Blah nao Nabi kai pioh čŏng kroi lĕ, bơgai maaf wai pă kơmai anŭn ñu lô ƀiă. Kơ yua akal kai rơbŏh kơmai kông Allah Subhanahu wa Taala pơjing mơ̆n anŭn ka sơnơ̆ng khia rơbŏh ñu anŭn ham tơh nai lơkai mơ̆n. Yua anŭn hơbĭn lĕ tơkai kơnong tiu tơkai tŭ lĕ đeh. Čuai puĭ. Pô pơnuih kơñah kơjĕng nao ti ngŏ kơmai kơmai. Bơgai mơjai pơngi, pơngi păng. Dan đah tưn ñu. Tŭ nơ ti lơkai kai. Pơtăl lơpĭ tŏ hŭ selamat ôh pă tiu ñu. Yua anŭn čuai bơgai hŭ gai. Hŭ anai lĕ khăn yơh bơgai tơkai anŭn pơtăl lơpĭ tŏ sơngăp kơmai kông hŭ selamat. Mơnơ̆ng kao, hơbĭn lĕ pơsang ñu tŏ ôh. Kao hăn tŏ lăm sang ôh huĭ. Kông nung kông nư čô nao tŏ hăng mĕ, tŏ hăng mơ. Đa sa ta sang anŭn hŭ suwăt tơphiăp ôh. Yua anŭn ngă sang ngă pơ kơđeh. Čơka ngă pơ bơgai tiu tơkai anŭn tŏ hăng hŭ selamat. Tuh ƀai tơkai tŏ ôh kơđeh. Tŭ nơ ti lơkai kơ djŏ tơgăk sa pơgơ̆ng anŭn. Dan ti pă. Pơtăl isi kah wăn hŭ gŏp ôh. Tuh ƀai pêl wilia anŭn lơwĭ yơh kơđeh. Mơnơ̆ng kao, ta wă isi kah wăn hĭng kơ ƀiă wă kơ ƀôh wai. Bơgai thâo wai lĕ isi kah wăn anŭn ñu kơ či kado, ñu či rơmwăn. Kông Allah Subhanahu wa Taala pơtăl bơgai kơmai. Hơbĭn lĕ ñu tal mô nikah. Kăn đa đơ lĕ isi kah wăn anŭn čiet, atâo isi kah wăn anŭn lô, isi kah wăn anŭn tơkai. Loh Nabi mơyom, nao pă kơmai lai kông đŏk isi kơwăn tơkĭ. Nabi lĕ kơmai kông sem jơnggăng kơ kơmai kông đŏk isi kơwăn tơkĭ jơnggăng. Pă nao tơgai găl gai ni kơnŏ. Isi kơwăn đŏk lô đŏk chiết. Hâu sem ôh dalam Islam. Sehingga ngă bơgăn mơnơ̆ng kă mai tơwă. Tơwă gang, nhim gang đăm mĭ mơ̆ ngă isi kơwăn kông ta gai lơkai mơnơ̆ng mai. Yua anŭn, hơbĭn lai, tơgai kuasa bơgai đơh lai, ƀu tơgai bơgai đơh nanao. Tơgai kuasa đơh lai đơh nanao, anŭn kơ đưm râo kơ Islam. Hơbĭn lai găng mơkhia nơ̆ kơmai tơgai, plŏ găng kuasa bơgai isi kơwăn tơgai đơh lai sŏng khăn ata čơrơ̆k ñu sem, ñu hŭ kơmai yơh, ƀu ata čơrơ̆k ñu sem kĕ, tŭl mơ̆ mai hâu čŏng ôh. Ti khăn ƀôh čar isi kơwăn tŏng pao tŏng lăk 1 đôla anŭn čuai čun kal pă isi kơwăn lô anŭn pĕ. Tơtơpi ba mai hâu sŭ pĕ mơngkul ôh, ngă pap tai nơ̆ kơmai tơgai kông ta gai. Yua anŭn kâo hâu sơmăt tơpiăp đơh lai ƀu tơgai. Tơtŭl kâo hŏng đơh nanao. Nơ̆ng kâo ƀu isi kơwăn kĕ đai, ngă mjai, wang niai, wang ai nao lĕ. Nơ̆ tŏ sĭt đai nao, nơ̆ ka khăn kah ôh nao. Đa sa ta isi kơwăn tơkĕ đai. Yua anŭn ƀu hâu čuai, kơ yua zaman Rasulullah găng, ƀa săn čuai isi kơwăn tŏng tŏng pao đôla yua tơgai zaman hơnĭ nao hel kah tŏ ti ôh. Kơ yua zaman anŭn kăn ôh. Isi kơwăn mơnơ̆ng mai kâo, bơgai čĭt khŏ păn hơplah, hơku mơ̆n. Isi kơwăn mơnơ̆ng mai tĕ hơplah mơ̆n. Tơma zaman ni đa sa ta ƀôh, kâo găng tŏ ngă, čơpă čưn lưn, kâo găng čưn lưn tŏ ngă anŭn. Tơgai tŏ khăn hâu, yua lĕ blah tui gang anŭn. Yua anŭn ƀa săn nao bơkul anŭn mai pơ ñu anŭn, tơgai sơp ŏngket nao, tơgai sơp rơwăt ñu nao, ñu anŭn či găng kông pă agama akhlak sen, tŭl ñu mơ̆ mai. Đăm mĭ pă berkat rahmat mai tơmơi lŏm. Mai gŏng pă nơ̆ čô tơgai mă đơ̆k nuam nơ̆ kơmai tơgai, đăm mĭ pă nơ̆ kơmai tơgai tơmơi surga. Tơgai khăn hâu tŭn ja đơh ni yua kơ, atâo tơgai khăn hâu kĕ. Yua anŭn mơ̆ kơmai, mơ̆ lơkai kông soleh, lơkai kông hâu agama, lơkai kông hâu akhlak sen anŭn, mai đơ̆k nuam nơ̆ kơmai tơgai, čô tơgai, pă nơ̆ kơmai tơgai, pă čô tơgai tơmơi surga. Kơ tơgai khăn ôh ƀơi anŭn. Tơgai khăn hâu lŏ, čơpă lơkai mai hâu agama ôh akhlak sen ôh yua pơ anăp kơ ya pĕ, pơ anăp ta pă nơ̆ kơmai tơgai, pă čô tơgai mơ̆ nô ka anai. Yua anŭn na'udzubillahi min zalik. Isi kơwăn bel mom mom. Dalam Islam hâu kơ mơ̆ ôh isi kơwăn chiết. Til mơ̆. Mơ̆ isi kơwăn tui ñu pơđao brŭ hŏng ti hôm mơta izan ôh. Lơkai čuai ngă yua anŭn. Hơbĭn lai tơgai mơ̆ isi kơwăn tui mĕp đao. Nhim isi kơwăn tui mĕp đao. Khăn yơh bơgai tơgai pơja ñu ôh. Ta ƀa săn nao ñu izan. Izan gai păn izan hâu pă tai ôh kơ hâu sem ôh gai. Yua lĕ tui tơgai ñu izan mơ̆ng gơ̆ng isi kơwăn anŭn. Hâu kĕ ôh dalam hukum tơgai. Ti klâo. Lơkai čuai ngă gai. Makna ñu ka sŏnja. Kơƀăt sŏnja hŏng tui. Hơkĕ kông tơgai phiăn sŏnja hŏng tui. Plŏ tơgai hâu đal ngă tui sŏnja hăp gai tui tơgai ôh. Islam kơ ham khă gai. Makna ñu hơkĕ kông tơgai sŏnja anŭn. Khăn yơh bơgai tơgai ngă tui sŏnja, hơkĕ kông tơgai sŏnja hŏng tui tơgai. Sŏnja mă hơ atâo mă ngăn kơ asa anŭn. Thăn nao bơgai hơ nao ngă či. Ka sŏnja. Pô thăn nao kâo khăn nao ngă či, hâu lui nao ngă či ôh. Ka sŏnja lĕ plek khŏ bơgai hơ aku. Pô hâu đal plek khŏ bơgai kâo ôh. Ka sŏnja lĕ plek ao bơgai hơ plek. Đal plek khŏ bơgai kâo ôh. Yua anŭn hơkĕ kông tơgai sŏnja hŏng tui tơgai anŭn khăn yơh bơgai tơgai ngă. Yua hơkĕ kông tơgai sŏnja anŭn kơ tui nao ti rơbah pơsang. Ti čuh. Hâu pơtal grup kruan ôh pă hơkĕ kông tui ñu khăn. Misal, tui ñu khăn plai kơ kă mơ̆ mơčĕ lŏm sang, đăm ƀai bơgai nơ̆ čô ƀơ̆ng, đăm ƀai khăn yua lĕ gŏng pă nơ̆ čô, gơ̆ng gao lŏm sang anŭn, yua kơ keo čem kơ anŭn ôh ti hŏ. Tui ñu khăn yua ni kơ anŭn tê, pơ anăp tơgai čĭt čĭp sang ni, tơgai pơtal hâu grup kruan ôh pă hơkĕ kông tui khăn anŭn. Makna ñu tơgai ni, yua tê prơ̆ng preng, gŏng pă tui ipơ, kơ bơgai tŏ lŏm rơmwông Islam tơgai anŭn yơh, kơ pơ anăp hơkĕ kông tui tơgai khăn anŭn, kơ khăn tơ̆ tŏng mơ̆ng gơ̆ng Islam anŭn tơgai, bơgai ñu hâu ñu grup kruan. Misal lĕ tui đăp tŏ pai anŭn bơgai tơp tŏ ñu, tui đăp tŏ smiăng, tơp tŏ ñu smiăng anŭn tơp. Hơkĕ kơ đeh, khăn yơh bơgai tơp tal ñu hŏng grup kruan. Tŏ mơ̆ kơ, pơtal mơnafkah grup kruan hai. Makna ñu lơkai, khăn yơh bơgai pơtal mơnafkah grup kruan nao pă tui ñu. Tŏng kơ ngiu dan kơ tlam. Sŏng khăn ƀơ̆ng phŏt kơ mơnafkah. Kơ yua Allah bơgai kơmai mơčĕ ngŏ gŭp tơgai anŭn, čĭt tui rơbah tơgai anŭn. Hâu anai lĕ Allah bơgai tui nao ti tơgai ngă ƀơ̆ng gŏng pă ñu. Iĕ klăng ñu găl ngai ni tơgai mơ̆ tŏ ƀâo găl ngai ni. Lơkai mơnơ̆ng mơ̆ đih wă čong tŏ mă sang bơgai tui ñu ngă ƀơ̆ng gŏng pă. Tă yơi, tă yơi, nao yơh. Mơtai nao pô ñu su. Mtai nŏ pô ñu sua tui nao dĭ kmei anăn, mjai mơ̆ng awal dĭ mơ̆ yơh Rasulullah laĭ plơi yơh kơnai. Wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha wa waladihi. Kmei anăn kơ dŏ hlăm sang. Iĕ čŏng djao mơ̆ng gơ̆ng sang tơnŏ, tăn nư̆ čô, nư̆ čô ñu, nư̆ čô tơngai anai, nư̆ čô lơkai anai. Pơ anai tơngai găl lơkai anai kăn ôh. Nơ̆ng kâo anăn kmei nao ngă phu tŏng kơ ngiu. Kmei nao ngă gông čă kơkai. Sang nao ngă gông čă kơkai. Mơnơ̆ng kâo dŏ hlăm plei anai, sang nao plei mơnăn, tiu nao plei mơtê. Kơ ƀai kơñai kâo tŏng pih, mơ̆ ƀuh mơ̆ lai, mơ̆ răm anai. Mơ̆ răm anai, mơnai ñu mơ̆ răm tiu tê bĕ tê tai anai. Mtai nao pô ñu sua anai. Yang kông jơ̆ng pơsang. Ngă pap tiu. Yua anăn pơtăl mơnafkah găl ngiu tăn kơ tlam anai. Găl ngiu anai mơnai ñu sŏm phê rĕ ñu. Ka ngui čŏ ñu. Pơđăp ƀơ̆ng ñu. Tăn kơ tlam anăn tê thâo yơh lĕ baten. Mơ̆ng gơ̆ng đih dŏ kreh, khăn yơh bĕ pơtăl ñu ñu krup kruan. Mơnơ̆ng kâo 1 thŭn 3 thŭn đel hâo, nafkah bĕ tiu hơbăng ôh, mơ̆ng gơ̆ng baten anai, gơ̆ng kơ tlam anai. Djŏ khia gai pơnăn. Kơ yua ñu či nikmat. Nikmat kông sŏm khăn. Yua ŏng ŏng mơnơ̆ng mă lĕ, tơha skâo anai yua na sĭt, yua na tui na nao. Tơtăpi, mơnafkah găl ngiu tăn kơ tlam anai kơ tui nao ti rơbah lơkai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda laĭ: Sĭt kông kmei djŏ tơtuôl mơ̆ng pơsang ñu anăn, an tat'amaha idza ta'amta. Khăn yơh bơngai mơkăn ñu ƀơ̆ng. Hŏng hơgĕ mơkăn kông hơ ƀơ̆ng. Tăn hơ bơngai ñu čŏ khăn ao, hŏng hơgĕ kông hơ hô khăn ao čŏ. Mơnai ñu, hơ bơngai ñu čŏ, yua kơ hơ hô čŏ. Wala tadrib al wajh. Čuai pơđă ƀô̆ ñu, čuai tong ƀô̆ ñu. Wala taqbah. Čuai hơ mơyai pô pơnuai kơjah, kơjah nao ti ngŏ tiu hơ. Wala tajhar illa fil baiti. Čuai hơ đuaĭ klă ñu. Čuai hơ đuaĭ klă kmei ƀing laĭ kông hơ kơnong anăn Rasulullah laĭ. Hơbĭn laĭ kơnong anăn, ti đuaĭ klă tiu biă mơ̆ng sang čuai. Dŏ hlăm sang anăn hô yơh. Hlăm pêl kơnong anăn, ti đuaĭ biă mơ̆ng sang nao klă ñu, hăm lăm ƀeh tah dŏ mlam kơ anăn čuai. Kơnong tui laĭ kơđeh kơ ngă pơ bĕ dŏ hlăm sang. Anai hadis riwayat Imam Abu Dawud dan Ibnu Hibban dan Syekh Albani laĭ hadis anai sahih. Tăn tơm hơkai. Lơkai. Ham mơ̆ gơ̆ng đih dŏ hŏng kâo, rơwiêng tiu ñu hŏng ñu mơ̆ bơngai găng păng. Ô, tiu kâo yua anai nă, tiu kâo yua anăn nă, haram tơlăm Islam. Ham mơ̆ gơ̆ng đih dŏ rơwiêng tơkai hŏng tiu tơkai mơ̆ mjai bơngai găng păng. Tăn tơm hơkai. Čuai nao mjai pơkhut ngăn tiu tơkai. Lĕ kmei kông mơta sa hai. Atâo čuai mjai pơkhut ngăn tiu tơkai ti kơnao gang, atâo čŏt tiu tơkai anăn lĕ tiu tơkai anăn mơta sa hai hŏng kâo anăn či kmei kông sem mơ̆n. Iâu ka. Tui ƀai ñu kơjah tui laĭ kơđeh ham mjai mơ̆ng gơ̆ng kơjah ñu. Mơnơ̆ng kâo kăn ôh. Pê lui kâo mai blŏ, yua anai blŏ, yua anăn, yua anăn blŏ, yua anai. Pơ anăn sơtăp ka tui sai yua anăn. Yua lui kâo pô lui ñu phăn tê nao. Ti mơ̆ mjai kơ čuai. Čun kal mơnơ̆ng kâo khăn lui tiu atâo năm kmei kơkai. Nao čŏt lĕ tiu anai, yua anai nao. Islam ham. Tăn ham pơăm. Ham pơăm. Kĭt ti yuh, tiu gŭp añ. Ti kơnao gang kơđeh, ti kơnao ñu añ kơđeh. Hơ anai ŏn ñu anai, hơ anai ŏn ñu tê, hô yua mkăt tê, ô, yua kơ Islam ham đĕch khan. Hô bơngai pơtŏh pơăm tiu, hô bơngai pơăm kĭt ti yuh tiu ô, ti kơnao gang kơđeh, ti kơnao ñu kơđeh. Sŏk čăt bơngai tơkai anăn đah tưn ñu wơ, rơmlưk ñu wơ, khan hŏng ñu wơ lĕ kâo anăn kơ yua anai hơ, yua anăn hơ, yua anai hơ. Anai ôh lơkai tơkai anăn pĕ lŏ mĕ člâo lôt, člâo lôt ƀai yơh. Kơnong pui mư̆, pui mư̆ mơ̆ng ê. Yua anăn hô yua ôh. Pơăm ŏn yua anai ŏn yua tê, hô yua găng anăn ôh, hô yua kmei anăn ôh. Bơngai mjai čuai bŭp nuih anăn. Hô sem ôh, yua anăn hô sơphĕ mơ̆ng kôl ôh hlăm gru sa anăn. Tăn 33 Nabi ham tong tiu. Ham tong tiu mơnă ham tong poh tiu. Ñăm tiap kơmrăt rơbah ñu mơ̆n tơlăm Islam anăn. Kơnong mơ̆ tăt gŏ, kơnong mơ̆ tăt klah, kơnong mơ̆ pui mư̆, tong mư̆, čoh mư̆. Hô ôh, tơlăm Islam hô bơngai hô ôh yua anăn. Yua anăn ñu či ngă đa lah ƀing laĭ tŏ sang khăn yơh. Tuah nưm tao khăn yơh ƀơi tuah lơkai lĕ kông. Iman, lơkai lĕ kŏng hŏ agama dan akhlak siam. Pô kơmai nă guah, guah pi pi. Kơ yua tao ploh, tao yơh. Tăm ta panha mai ploh kơ gơ̆ng gao nă ñu ƀač khnhač nă tŭng pih. Kơđah kâo phe put kŏm ta gai. Ti 10, ti tŏm mai gai. Čuai pơlua tai tiu hŏng čhŏng tui jơlan syariat Islam. Mnơ̆ng kâo nă ngă bơ̆ tiu kơnong ploh, khăn pơlua tiu. Pơ nă pơlua tui čhŏng tui rơbip Islam. Pơlua ba tiu nă ƀơ̆ng, hơkê măm ta, ya lĕ mta gah tơm ne nao. Pơlua tiu gai pơ nă pơlua, nă ngă pơka kŏng, nă lơbĭ kŏng pơka kŏng tu sa nao, kơ ya năn nao. Ya năn rơbip pơlua, rơbip Islam nă gai. Tê pơlua ñu nao, mja pơngi păng hŏng ñu nao, lơkao mơav ñu nao, lơkai ang ta lĕ gŭp lơkai, čun kal, hô hên lơkao lăm ah tiu ôh huĭ ăn. Ya năn mơav kâo nă mai, tiu năn či pơseh kơmai nă lơkao mơav sang ñu lô nao. Pô lơkai nă kâo lơkao lăm ah tiu nă hai. Yah lĕ mta čŭ čhŏng kĕ ti lĕ gŭp ai nă, naih yơh, jao yơh tŏng pih năn čuai. Kơ yua tơgai năn čun kal tơgai čhŏng gai mơ̆n. Ya năn pêla kŏng tơgai pơlua tai tiu tơgai năn, ti pơlua čhŏng mơ̆ng syariat Islam čuai. Čă tiu ngă pơka kŏng tu sa, kŏng Islam ham khă. Kơ Islam ham ngă. Čă tiu, čă tiu ƀai ya bơnê nă hâu ngă kơ ôh čă tiu ngă tu sa, noh, nă mơ̆ lui riba hai, nơ̆ mă hai. Ngă ƀơ̆ng ni hâu lui riba ôh čơ̆ng ôh, ngă mơ̆ lui riba kơ, ni tê, ni tê nao. Čă ngă tu sa kơ, mă hai. Yua ni mă hơi yua tê khăn ya lĕ hơkê kŏng ba pơkă čơ̆ng tu sa năn, ti čă tiu nă ngă čuai pơka năn. Lơkai gai pơtal hâu sơmâu kâo ôh. Hâu atăl ôh pă tiu lô gang. Hâu nê lĕ nê găm jai čŭm pô lơkai kŏng hâu tiu tua, tiu klao, tiu pă nă. Pơtal hâu sơmâu kâo ôh. Tiu phŏn bơgai đưh năn, tiu čŭng bơgai đưh ni. Hâu sơmâu kâo ôh. Ya lĕ Islam gơ̆ bơgai tŏ tiu pă. Mesti ñu bơgai tŏ tiu pă. Tetapi, bơgai ƀañ čăč ñu čơƀai lai, bơgai blan sơmâu kâo, nơ̆ hơgang bơgai blan, bơgai blan đưh lai. Sang bơgai yao kâo, kơ yao kâo. Ta pơbŭ lăm năm năn thao yơh lĕ ñu hâu čơƀai ôh kơ yua lĕ mnơ̆ng kâo nă tiu nin năm čơ̆ng tiu năn čơka thăm đap ăn nă yơh lĕ mơ̆ng gơ̆ng bơgai blan, gơ̆ng lui kăng, gơ̆ng munafikoh nă kơ yao bơgai yao kâo, sơmâu kâo. Ta mơ̆ gai, ham lui tiu kŏng siam. Hâu khăn siam bơnai ôh, mă nă yua tiu kŏng siam, akhlak, tiu kŏng salihah. Kâo tŏng tăm ta čhŏng kơ ôh soh. Ploh lui kâo klă nă. Nao klă kâo. Tơtŏ pơ nao klă kâo tê nao, lui klă tê nao. Wơ̆t năn tu sa pơgŏng gai nă, tu sa pơgŏng gai. Ya năn hơbĭn lĕ tơgai lui, tơgai ta mul het ñu. Mul het kŏng lui tiu nă mul het kĕ. Ñu mta sơpăp kĕ, đah tơ̆n ñu tui, đah ñu smiăng, ñu smiăng ôh kơ, đah ñu ơ, ñu ơ ôh kơ. Pơ năn sŏm tơgai lui ñu. Ni, tiu tơgai tŏ sem sem soh. Kâo čhŏng ta hơsit u ti hŏ. Čhŏng mơ̆ čăm nač lĕ, hu ngă tui tơgai ôh hơbăng pơ kơnong ñu. Pơ pơkeo đao, lui ñu ƀai yơh. Năn Islam ham nă, ham. Lui ñu năn kơ lui pil kŏng ñu đal, ñu hâu taat tơgai ôh, mă kĕ kŏng tơgai, ta ñu tui rơbip Islam. Ta ñu smiăng, đa ñu smiăng, ñu smiăng ôh, đa ñu ơ, ñu ơ ôh. Atâo kĕ kĕ nao kĕ. Kŏng tĕ thŏng mơ̆ng gơ̆ng Islam. Hâu khăn kơnong ñu hơbăng ñu, đa sa ta ñu mjai čhŏng hơbah pô nă lui ñu klă nă khăn ôh. Čhŏng bơnăn čhŏng. Lơkai hâu tơtuôl čhŏng jao ôh ti tơlăm kru sa. Hơbĭn lĕ tơtuôl čhŏng jao ôh tơlăm kru sa năn kơ tu sa gai. Jao tơtuôl čhŏng jao tŏng pih. Jao gak sa tiu. Pơđai tiu. Ngă amal ibadat dan kĕ kĕ nao kĕ. Dan čăm nač ta mơ̆ kĕ năn. Pơđai tiu čơgêñ. Lơkai kŏng pơđai tiu čơgêñ. Ngui čô khăn ao si wilai. Dan pơh aurat bơgai lơkai krai iu ƀôh đŏ gơ̆m yom lĕ tiu ñu sem bơnai. Kơ čhŏng gai tơlăm syariat Islam. Gang pơđai bơgai tơgai năn khă tiu tơgai, ngui čô ñu sơkơ sơkơ. Ti bơgai hâu fitnah nă pă lơkai krai čuai. Tetapi, bơni kăn ôh, čŭm rŭñ tiu ƀai yơh. Pơđai tiu čơgêñ. Pơtơpơh aurat. Ngui čô hâu sem kơ ôh. Dan krai krai nao krai, đăm ƀai bơgai gang krai iu ƀôh. Pơ năn hâu khăn tu nă ti rơbŏp sang ôh čhŏng. Hơbĭn lĕ ngă yua năn kơ čhŏng. Dan čhŏng kroi. Lơkai pơlah ngă ƀơ̆ng gŏng tiu. Islam ham gai, khân yơh pơgăt triêng. Triêng nao tuah lui, triêng nao tuah rezeki, nao tuah ngă ƀơ̆ng, đăm ƀai mư̆ lui anăn mơi gong pơ tiŭ tơgai, dan nư̆ čô tơgai, bơgai tŏ, dan đơ̆k nuam ñu, than hŏng ñu mơ̆ng gơ̆ng gao Islam. Bloh nă Allah Subhanahu wa Taala kai, bloh kai kai, ôh kăn pô hŏ kai ôh kai nă. فانكحوا ما طاب لكم من النساء. Maka khân yơh bơgai phŏng hơ lơkah wai tŏ kơmai kông siam akhlak. Kơmai kông siam mơkư. Pơ tơgai iâu nao. Guah nư̆ mtao anăn khân yơh bơgai tơgai guah iâu lĕ. Tơ kơmai anăn ai mă čơ̆ng tiŭ nư̆ lơkai kâo anei anăn čơ̆ng gai ôh, kơyua lĕ kơmai ñu hŏ ugama ôh, akhlak siam ôh anăn, ñu đơ̆k nuam čô kâo čơ̆ng gai ôh. Bloh tơgai guah nư̆ mtao lơkai kông mă čơ̆ng pơsang nư̆ kơmai tơgai anăn, tơgai guah iâu. Tơ ñu anăn hŏ ugama gai, akhlak ñu siam gai. Dan keh keh nao keh ñu lô, kơyua lĕ pê wơlia ñu ni đai, insya Allah dan gai tai, tơgai kăn hi tăm kơ ƀăng gai. Tơtơpi lăn čư lĕ ƀă săn nă tơgai guah. Tơgai guah, čơmnŏč tua čơmnŏč kơ mơnuih kông hŏ ugama, dan mơnuih kông hŏ akhlak siam anei, lăn čư lĕ kru sa hŏ sŭ phiă mơngkôl. Kru sa hŏ sŭ phiă mơngkôl, bloh nao tŏng dunia yơh dan akhirat gai, bloh nao nư̆ čô tơgai, čô čô tơgai mơi čơ̆ng mơi anăn kơ akhlak ñu siam tui mĕ mư̆ ñu năng gai, pô tơgai iâu nă. Gai lĕ nao čơmui kô, kô nuam đĕč, nao čơmui sĕč, sĕč nuam čriêng nă. Yơh tŏ hŏng gang kông akhlak siam, ñu kơ akhlak siam gai, yơh tŏ hŏng akhlak kơñah, ñu kơ akhlak kơñah gai. Yơh anăn tah anei yơh bŭk nui hŏ lăn đa sa tơpê wơlia ñu tal yơh. Yah lĕ mă yai nao wơm ta čŭ čŏng ti mah pi lai harap maaf, pă lô lô maaf. Dan yah lĕ yơh bô yai nao bô hŏ jao tơnă ta mah pi lai kông či čơmnŏč kông kuah kang rơbah tơgai. Khân yơh bơgai tơkai tŏng pih kă wơ lĕ. Kơmai anăn kơ hŏ kĭt tơjuh prŏng lô tơlăm Islam. Kơyua Allah Subhanahu wa Taala pŏt sơpŏt čĕ ngăn kơmai tơlăm Al-Quran, lơkai pô hŏm ta čĕ lĕ Suratul Rijal ôh, pô lĕ Surah An-Nisa, Suratun Nisa, hŏ anei lĕ pô tơnă să kơmai lô, pơđŏl kĭt tơjuh nao pă kơmai lô, yơh anăn tơgai či tua nao ti lơkai anei, tua nao ti čip sang anei khân yơh bơgai pơđŏl kĭt tơjuh nao pă kơmai tơgai ñu lô, dan đơ̆k nuam ñu pă siam hai, ba ñu nao tŏ lăm surga hŏng kâo. Tai ƀă săn nă kơmai anăn yơh bơ ñu ngă dosa lô, tơgai anei kơ tŏ nao ka hŏng ñu gai. Nă, tơgai anei kơ nao mơ nao ka đa sa kơmai anăn gai. Yơh anăn tơgai či jim nă, pơ̆ng pơgai nă, insya Allah, Allah kăn hi tŏng tơgai dunia dan akhirat. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.